Sini aja lah. Baikiakan jalan kami. Kami ngalih sekolah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, pemirsa Banjar TV, alhamdulillah kita hari ini datang basurung pandir di kampung Handil Palung, jar. Ya. Ya. Kira-kira Handil Palung inilah. Ya. Nah, ini. Sana. Oh, sana Handil Palungnya, kira ini Handil Palungnya. Nah, jadi maksud kedatangan kita ini adalah kita ini bapandiran, Mai. Ya, ya, ya. Nah, ya. Bahasa kami itu Ya. basurung pandir. Iya. Ulun manyurung, pian bapandir. Iya. Itu wakil Pak RT. Ya, nggih, nggih. Itu Mangai, Amang. Iya, beneran. Jadi ulun batakun kan buhan pian. Ya. Jawab. Ya. Supaya pemerintah melihat, wali kota melihat, dinas terkait melihat. Kenapa kondisi sini tertinggal banar gitu nah? Iya, iya. Kota kan hitungannya. Ini kan Banjarmasin nih. Iya, kota. Banjarmasin. Nah, lain Amuntai. Lain. Nah, kalau Amuntai boleh lah jauh banar ya lah. Iya. Nah, jadi langsung aja nah, nah, lah. Iya. Ulun umpat batakun nah. Ayo. Lawan pian dulu lah. Iya. Hanyar lawan wakil ya lah. Iya. Berapa tahun pian diam di sini dah? Bah, tuh, mat lagi halus lagi anu. Masih nih? Iya. Oh. Lahirnya di sini. Oh. Kada ada tahu lagi tahunnya, tahun 60-an lah. Oh, duh. Ya, berarti pian rumah sini hanya sebuahnya, pian ada sini lah. Ada banyak ai. Banyak sudah aja lah. Oh. Keluarga nang anu-anu tuh kada banyak banar, kata. Kada banyak dah. Kenapa ini jalannya jadi nang sampai nang kayak ini? Pernah diusulkan ke pemerintah? Sudah, Pak, ini jalanan ini berapa kali tahap sudah mausulakan. Model kada dihirani urang tarus kaya, Pak. Ih. Dianak tirikan lah. Ih, dianak tirikan urang modelnya dah. Di lain di muka situ nah sudah disemen urang. Nah. Kami sini tahun akan depan ya. Wow. Sampai tahun depan akan depan lain pulang ya. Nah, makanya itu ulun kan Ya. sebagai wakil bubuhan pian nih. Nah, handak tahu aja pembangunan pemerintah ini sampai di mana. Ternyata ujar pemerintah hampir 99% dah. Ya. Jalannya sudah selesai. Oh. Ternyata masih ada yang Masih aja. parah, lebih parah. Gitu. Nah, ya. Ada orang kan kakanakan sekolah kalau sepatu tuh di betis. Nah, mun bubuhan sini sepatu di tangan. Oh, gitu. Terbalik gitu nah. Oh, gitu, terbalik lah. Ya. Itu kan terbalik ini ya. Iya. Kesungsang. Nah, Pak RT, batakun lah wakil Pak RT lah. Ya. Pernah kah masukan ke Musrenbang nih untuk diusulkan perbaikan? Musrenbang. Musrenbang di kelurahan, di kecamatan. Di kelurahan. Pernah masukan? Dulu kan kita nih apa nih wakil apa RT hanyar. Jadi RT yang dulu tuh yang tahu, Pak. Nah, jadi kita dengar itu memang pernah. Nah, kalau masukan Musrenbang bisa. Kalau diulahkan, Pak, kira kan waktu Musrenbang di kecamatan, nah, mungkin kita masukkan proposalnya itu. Oh iya, iya. Bisa lah diulahkan proposalnya itu ya. Bisa. Nah, karena belajar lawan amang nih. Oh iya, iya, iya. Nah, amang nih anu Pak Ji, Ya. Ah, iya. Lebih tahu, lebih Ya. pintar pada ulun tuh nah. Dan wani orangnya Iya. tahan timpasan. Soalnya ditimpas orang muka sidin. Iya. Tahan menahan sanggup. Menahan sanggup ya, jar. Nah, itu. Jadi insya Allah masukkan lah kan. Ya, kita masukkan insya Allah. Nah. Secepatnya karena rencananya itu akhir bulannya ada musrenbang di kecamatan. Akhir bulan ini. Nggih. Jadi kita olah proposalnya. Ya. Tujuannya ke wali kota. Tanda tangan masyarakat di sini supaya mau mengusulkan supaya jalan ini dibaiki gitu nah. Iya. Supaya kami mudah tuh, anak orang garing nyaman, beban, anak beranak nyaman, Nah, iya. anak sekolah nyaman, seberataan itu nah. Iya, iya. Kalau jalan nang kini ulun Di gitu. jalan. Pengantinan. Diundang tuh jawaban di Palung. Kayak aja tuh handle aja. Nah, ini masalahnya. Kadang-kadang mendukung jalannya, Pak. Nah, itu. Jadi itu harapan kita lah. Ya. Karena ulun wakil-wakil bubuhan pian, ulun wajib mengusulkan pemerintah. Nah, kita udah Nah, ulun betakun nah. Pian badiam di sini lawas ya sudah? Sekitar 20 tahun. Berarti pian orang sini asli lah ya? Ada Hulu Sungai. Hulu Sungai. Terus jalan ke ini nyaman apa? Oh, ini nyaman. Terus kalau handak ke pasar pang, kaya apa nih handak ke pasar nih? Apa, belicak aja dulu. Oh. Mun iwak kada menukar lah, munjun lah. Sepalih munjun, sepalih menukar. Jadi kehendak pian apa nah? Apa hendakan dibaiki pang, kawa kaya itu nah. Lagi, tapi kiakan, Tapi kiakan. Kalau kada handak lagi, baiki. Ya, baiki gitu. Nah, karena kami nah handak jua kaya urang lah. Iya. Kami ini tinggal di Banjar lah, pian nih. Iya, iya, iya. Lain nang di Lain. Nah. Di Kandangan lain. Ini masuk Kota Madya nah. Kenapa jalan nang kini kalau Pak Ji? Iya. Nah, tolong ai Pak Wali Kota ini, nah. Boleh baikiakan jalanan kami nah. Ini. Ngalih banar ke pasar. Ngalih banar kami pasar nah. Beubat ngalih. Ya, beubat ngalih. Kalau garing-garing, anak bini beranak ngalih. Bisa teberanak di jalan. Ya, ya, ya. Nah, ya. Karena kukak, kukak, kukak. Tadi aja hanyar 4 bulan beranak dah. Nah, jadi gini Pak Wali Kota atau dinas yang terkait. Artinya bapak ini sudah 60 tahun berdiam, Ya. Jadi ini 20 tahun berdiam. Kada pernah dibaiki jalan di Palungan. Bujur. Iya. Sedangkan penduduk di sini satu RT lah. Satu RT. Nah, satu RT sini ada 80 KK lebih. 81 KK. Nah, 81 KK. Jadi perlulah kita perhatikan hal ini karena apa masalahnya? Anak-anak sekolah ngalih. Iya. Yang kedua, urang garing beubat ngalih. Ngalih. Yang ketiga, handak ke pasar jua ngalih. Ya, bujur. Seberataan ngalih. Ya. Karena jalannya nang kaya ini itu nah. Jalannya bilang. Serba salah, handak sana tambah parah, sebelah situ parah. Nah, jadi kami sendiri melihat sendiri, mudah-mudahan ya hal ini kan kita sampaikan ke dinas yang terkait Ya. atau masukkan ke Musrenbang. Nah, tolonglah. Ya. Karena waktu masuk Musrenbang itu dari dinas yang terkait itu pada kalau kada masuk di Musrenbang kada baikiakan. Nah, jangan. Jadi di luar anu, jadi nang Musrenbang itu diutamakan. Ini kan emergensi nih. Karena jalan kaya ini emergensi banar nih. Nah, mudah-mudahan lah perhatian pemerintah ada lah di sini nah. Iya, iya, iya. Karena ini kan masuk kota, kada jauh pada kota gitu nah. Nah, itu. Oh, kalau begitu kita disuruhnya berjalan pulangan. Jalan ke sana aja. Tuh. Nah, kita sana dulu berjalan. Nah, jadilah itu pang lah harapan kita lah. Mudah-mudahan kita bisa mana lah. Mudah-mudahan pian ulun ni mengusulkan nyaman gitu kan. Iya, iya, iya. Faktanya ada. Tolong Ris fotoakan gambarnya jalan. Soalnya kita kawa bapander. Kalau kada ada gambar, ulun kada kawa bapander. Akhirnya waktu proposal tuh mau jalannya dipoto ya. Berarti akhir bulan ini sudah masuk ya? Udah masuk. Pokoknya Musrenbang ada undangan, pian harus masuk. Kita Banjar TV. Alhamdulillah kami takumpul ibu-ibu di Handil Palung nah. Handak bapandiran sidin-sidin nah. Handak batakun, mau ya kalau mulai batakun lah, jawabakan lah. Nah. Bubuhan pian batakun pertama dulu lah. Ya, batakun ya. Batakun nah, bubuhan pian ini badiam di sini berapa tahun dah? Oh, iya, iya. Ya, Bu, selama pian badiam di sini nah. Jalan nang ini nyaman lah. Pendapat pian. Jalan nang ini nah, nang rusak ini nyaman lah. Handak keluar nyaman, karena sakit, sana sakit. Karena kami sakulah bilang nah. Nah, kaya itu. Baumuran dah mulai ulun lagi halus lah, kaya sekolah ya. Sampai nang baju bajunjung di banyu sakulah, sampai wahini anak ulun tacalubuk-calubuk. Ah, mendengar lah calubuk dah. Nah, jadi minta tolong ai. Sekali lagi ulun minta maaf kalau misalnya terganggu nih kita nih. Karena memang tugas ulun sebagai wakil bubuhan pian untuk datang ke masyarakat melihat kondisi jalan, apalagi kan informasinya di jalan sini nah. Di sini kulihat ada bedah rumah jua, wajib jua bedah rumah. Sini, Pak. Nah. Di sini kada lalu nang tabuat. Nah, makanya itu tadi wakil RT kan, berartinya anu kan. Kampung kami ini budi kayak di Nah, makanya itu ulun datang sini. Nah, manusia jalanan kayak ini. Nah. Baadap situ, Bu. Baadap di situ. Nah, melihat. Mulai lagi ulun kakanak lah sampai ulun tuha bacucu kaya ini di jalanannya. Ada berubah. Sudahnya sekolah nah baju ke atas jejong. Karena tanyalam lamas. Tantung jadi bisa bekunyung, jangan bisa bekunyung. Nah, mudah-mudahan lah nih hasil ulun ke sini ada perubahan gini, iyalah. Nah, ulun mohon Pak RT lah, ulun sampaikan lah, ulahkan lah proposal masuk ke Musrenbang. Karena ada Musrenbang itu ini masukkan, ini yang perlu, ini kan emergensi nih. Perlu kita bagi karena penduduknya banyak, sekolahnya ngalih kalau kada anak-anak sekolah gitu nah. Oh, langsung masuknya. Anu aja tuh, sudah masuk semua yang apa yang bagian atasan kita andak itu nah, sudah diaju, sudah dikasih, sudah dianuakan. Iya. Kada sudah masuk dah ke Kada sampai ke dia. Ke dinas sosialnya sudah. Ini orang minta kalau jar bagian nang bagian Bina Marga kah? Nah, bagian Bina Marga semalam minta. Ya kan tanah tani kan apa orang? Nah, minta fotokopi sigilnya, minta persetujuannya. Dari Sudah lah. Ampun tanah sudah. Kada ada istilahnya tuh apa yang dipinta oleh buhan nang Bina Marga tuh dituruti terus nah. Kada pernah kada dituruti. Nah, benar lah. Hibah, soal hibah sudah jua. Kalau puskesmas Abdullah di sini tak tinggal lalu. Kami ini rencana hendak meminta anu ambulan. Mun handak tabaranak bisa tabaranak di jalan. Jalannya jalur. Pian sini lah. Ini hanya 4 bulan handak beranak udah deh. Amun ambulannya ada, palingnya apa jalannya kan Itu kan duanya. Yang utama jalan nyaman. Nah, jadi anu pang masalah pendidikannya kayak apa nih? Masalah pendidikan tuh, Pak ai, di sini masih ada lagi kayak kartu kit. Oh, kartu pintar. Kartu pintar tuh di sini kurang bertiga kalau kada salah nang dapat. Nang Padahal Yang lainnya tuh tertinggal. Tertinggal ini masih banyak. Nah, ui. Tertinggal. Jadi Masih banyak lagi nang tertinggal. Kartu pintar ini hanya bertiga dapat di sini. Masih banyak yang belum dapat lagi. Seharusnya itu nang banyak nang dapat di sini. Tapi terserah aja mun handak, biasanya minta bukti kalau orang kada mampu tuh ada dibuktiakan sudah kartu keluarganya ulun kumpulakan nang mana nang miskin, nang mana nang istilahnya yang kada mampu. Masalah kesehatan tuh di sini kalau orang menyampah kan baru garing macam-macam aja, apalagi musim hujan limbahnya kan tadi jadi nang bila-bila musim hujan banyu pasang ya. Terus masalah anu pang, masalah ini nah ada kalau betakun itu apa? Ini kan pemerintah bagi baras nih, dapat lah bumbunya. Kalau baras dapat. Nang gratis kan? Raskin, nggih, dapat. Dapat sekarang? Dapat orang 28. Oh, seharusnya. Tapi masih banyak lagi, Pak ai. Nah, Banyak yang sakit, tertinggal. Banyak yang tertinggal, yang sakit lagi. Kayaknya kayak jadi tertinggal tuh, Pak ai, bukannya kada dicacah tuh kada, Pak ai. Soalnya inya kan ada yang hanyar, pendatang hanyar tapi kawin orang sini, baduduk di sini. Oh, iya. Betul pulang ada yang berumah tangga, bebongkar pulang dari kartu keluarga kan, berpindah kan, berpindah pajak pulang di sini, maulah kartu keluarga hanyar pulang kan, tapi Ini masuk kada mampu. Masuk Basirih semua? Inggih, Krayan Selatan sini. Oh, Basirih Selatan, Krayan Selatan. Basirih Selatan, Basirih Selatan. Basirih Selatan. Oh. Basirih Selatan. Pulang. Inggih, Siratal Mustaqim jalan. Oh, Siratal Mustaqim itu jalannya nyaman gue. Anda jalannya Siratal Mantabau. Bilanya gugur Mantabau. Sakit dua, bilanya tertindih. Jadi sudah ibaratnya tuh apalagi yang belum dapat di sini, Bu? Apalagi, Bu, nang kira-kira nang belum lagi, Bu? Posyandu kadada, Pak ai. Nah, kadada aja posyandu. Aduh. Bilanya garing, Pak ai, nukar obat di warung. Kalau makan obat tinggi darah. Aduh. Salah tukar, salah tukar. Ya, masalahnya tuh kadanya apa pang, bubuhan yang puskesmas itu anu gue mendatanginya tuh Nah, jalannya tuh kayak Jalan itu pang. Iya, jalan tabulik. Nah, itu kan. Yang kan yang puskesmas itu buhan babinian. Iya, iya, iya. Lain lalakian, kalau lalakian yang tahan menjalani jalan tuh. Apalagi kalau malam kadapnya nih. Jalan jelas dah. Bakawan orang tangkap. Ada lampu. Jalanannya tuh nanti. Nah, jadi ulun pertama karena waktu sudah habis, ya, nah. Sekali lagi ulun minta maaf lah kalau mengganggu buat acara pian hari ini. Kami ini Pak Haji, di sini selain menyampah tuh kada berarti juga ya. Nah. Binian di rumah nih nah. Nah. Kami minta ulahkan gawian apa kan? Nah, itu. Usulkan minta membantu laki gitu nah. Nah, bujur-bujur. Laki menyampah jua di situ, begawi memburuh jua di situ. Jadi ada penghasilan menambah laki lah kayak itu nah. Menjahit baju kawa aja. Melajari menjahit. Nah, bisa tuh bikin urang surang ke koperasi. Nah, menjahit atau menyulam, pokoknya menjahit gitu nah. Menjahit tuh kan nyaman kayak itu kan. Menjahit itu kena orang mesin jahit itu anu kan kena. Nah, jadi ulun terima kasih banyak dan banyak dapat informasi di sini akan kami sampaikan dinas terkait dan kalau sempat on wali kota. Nah, bener. Nah, jadi yang pertama ulun utamakan dulu jalan. Nah, tapi jalan jalan pemerintah kalau jalan tak pemerintah umum ya nah, jadi nyaman. Nah, Jalan yang TPA tuh. Nah ya. Nah, terima kasih pula ulun mengucapkan banyak-banyak terima kasih dan mengganggu bubuhan pian. Mudah-mudahan apa yang telah sampaikan bapak-bapak dan ibu-ibu artinya bisa terealisasi lah. Nah, kita mengusahakan jalan dulu. Nah, karena jalan segala-galanya bila jalan nyaman, nyaman seberataan. Nah, itu. Sini datang nyaman. Ini kan handak keluar jalannya nang kayak itu kayak mana keluar ngalih ngalih. Jadi orang handak beranak baranak. Nah, itu bilang. Sakit makin bertambah sakit. Kurang garing bertambah sakit. Ada jua yang usulkan nah, saikung minta baikiakan jembatan subarang tuh jar hancur banar. Yang mana tuh jembatannya? Jembatan Mustabau jua Pak. Nah, mana? Tabau. Tolong kena, nah, kena nanti. Nah, kita bingung. Nah, Pak Wakil, Ya. Pak Wakil RT, ini jalannya sudah nang kaya ini nyaman lah. Ya kurang baik pang masih ini kan semalam apa gotong royong aja ada dana yang lain. Oh, udah ada yang Dana masyarakat buatan. Nah, terus penduduknya seberang tuh banyak juga ya? Penduduk seberang tuh banyak juga. Banyaknya lah. Nah, maksud pian apa kira nih nyari pian tuh? Rencana nih kah? Yang terperbaiki ya kan eh. Nah, supaya nyaman lah yang nyaman barang itu nah. Jadi masyarakat aman gitu lah. Supaya sepeda motor jangan tagugur kan, jangan tagugur ke sungai. Rancak lah. Rancak. Nah, rancak ya gugur sepeda ke sungai jar. Terus WC ini pakai apa nih WC ini kira-kira nih? Supaya jangan WC kalau helikopter apa handak pian? Supaya jangan WC pian jangan mundur situ ini aduh. Helikopter nih supaya jangan bahan lagi minta bantuan pemerintah kah? Apa Ya, bisa kita WC kan kita bantu juga. Supaya jangan kayak ini kan. Nah, jadi dinas yang terkait nah. Ya. Tolong nah perhatikan masyarakat kita di sini. Ya sama aja orang kita Banjar juga. Pembangunannya itu nah. Jangan ditinggal ibarat kata ini kan tertinggal banar dah. Sampai 20 tahun sampai 40 tahun dah orang berdiam nah kayak ini aja jalan. Nah, tolong diperhatikan gitu nah masyarakat sini. Ya warga kita juga di sini nah. Yang namanya Handil Palung. Ini ngarannya Handil Palung nih sungai Handil Palung kalau Ya, Handil Palung. Ya ini nah sungainya nih. Ya, ini sungainya. Nah, ini sungai Handil Palung. Nah, sungai Handil Palung. Tolonglah perhatikan. Jangan kita hanya di kota nih perhatikan. Masih banyak lagi di kampung kita yang mana. Jangan dibedakan lah. Artinya di sana baik, di sini pun baik. Nggih. Nah, itu. Itu harapan kita tuh. Karena bila jalannya baik, ekonomi masyarakat nyaman. Iya. Ini kayak apa jalan nak keluar buhannya jalan kayak ini nah. Nah, mohonlah perhatiannya pemerintah. Mudah-mudahan pemerintah memperhatikan lah. Ulun sebagai wakil bubuhan sini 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 nah. Rasanya miris juga melihat kehidupan orang di sini nah. Anakan sekolah juga bapacul sepatu. Sepatu. Nah, kadang-kadang ada sampai sekolah tabuliknya. Jadi Karena iya. Rabah gugur gitu nah. Nah, jadi tabuliknya. Nah, harusnya tepat waktu, harusnya terlambat. Mohon perhatian ya segala-galanya. Nah, itu. Nggih. Makasih Pak RT lah. Ya. Nah, ini perlu perhatian pada pemerintah di Handil Palung ini, masyarakatnya boleh katakan banyak ketinggalan. Karena apa? Jalan. Ini satu-satunya jalan adalah hanya lewat sungai. Kalau handak nyaman itu nah, kalau sepatu handak bersih, kalau handak baju masih bersih gitu nah, hanya lewat sungai. Terus kedua, masalah jembatan ini nah. Ini menurut informasi bukan bantuan pemerintah, tapi adalah hasil swadaya masyarakat. Tolonglah pemerintah memperhatikan hal ini. Karena siapa lagi kecuali pemerintah, kalau masyarakat kan terbatas. Nah, jadi mohon perhatian lah dari pemerintah, jangan dianaktirikan ja warga di sini nah. Samakan, di sana nyaman, di sini pun nyaman. Nah, itu jadi masyarakat sini handak banar maju gitu nah. Kayapa handak maju ja buhannya mun jalannya nang kaini gitu nah. Nah, itu kada ada dukungan jalan. Nah, ulun kira hari ini Basurung Pandir sampai di sini dulu. Mudah-mudahan kita akan ketemu lagi di lain tempat. Dan alhamdulillah hari ini luar biasa lah kita melihat kehendak masyarakat. Banyak usulan-usulan masyarakat. Tolong perhatikan jalan ini nah, masyarakat di sini. Maka dalam kota kada jauh pada kota itu nah. Nah, itu pertama. Yang kedua masalah sekolahan. Sekolahan sini jauh gitu nah. Dengan ada jalan yang kayak ini, rasanya sebenarnya kalau jalannya baik, parak sekolahnya tuh. Kalau jalannya begini, akhirnya perasaan rasa jauh gitu nah. Yang ketiga masalah kesehatan. Kesehatan sini kada ada, jauh jar. Nah, yang keempat, masyarakat sini menghendaki agar jalan nyaman, jadi nyaman beobat dan sebagainya itu, nyaman segalanya gitu nah. Selama ini kan artinya berobat ngalih, sudahnya penerangan lampu jalan kada ada di sini nah. Artinya kada ada lalu lampu, kadap ja kalau sudah malam itu, seperti apa namanya, gelap gulita lah. Nah, mohon perhatiannya dari pemerintah segala-galanya itu. Itulah kesimpulan kita, mudah-mudahan pemerintah memperhatikan hal-hal seperti ini karena ini adalah nyaman kita, nyaman jua seberataan. Nah, itu. Dan masyarakat sini perlu banar tuh perhatiannya. Kita akhiri kesimpulan kita dengan mengucapkan alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.